Villa Emilia, tome 3, Émancipation, première partie. Écrit par Élodie Federbe, lu par Elina Watt. Prologue. Berceuse, Dorian. Jardin d'hiver, manoir Soulridge, Holland Park, Londres, 1879. Les paupières mi-closes, je laisse mes doigts courir sur le clavier du piano ébène, aussi sombre que mon âme déchue. À travers la verrière du jardin d'hiver, les étoiles dansent la valse avec la pleine lune, tandis que celle de Claude Debussy s'éparpille sous la pulpe de mes doigts agiles. Le sang d'autrui, séché sur mes cuticules, transcende cette œuvre magnifique, conférant l'hérésie au sublime. Un meurtrier dont notre seule différence lui vaut d'être enterré dans mon jardin. Avec cette dextérité faite mienne depuis longtemps, j'ai pris un sadisme particulier à découper soigneusement la peau de son visage à la manière de son modus operandi. Curieux de ressentir la même extase que ma proie, j'ai par la suite déposé ce masque de chair sur le mien, avide de me repaître de nouvelles sensations. Mais aucune révélation fantasmagorique ne s'est imposée à moi, si ce n'est cette voix m'intimant de cesser de me tourner en ridicule. Aucun épiderme au monde ne pourra purifier le tien, Mindreng, aussi souillé puisse-t-il être. Oui, Minfarbor, vous avez amplement raison. Nulle peau caressée ne saurait apaiser la mienne. Nul corps ne saurait me faire oublier le mien. Ravagée par la frustration, la bête dans mes entrailles s'est alors répandue en viscères et cris. Il me faudra d'ailleurs trouver le moyen de réduire au silence l'agonie de mes victimes. Bien que mon antre de souffrance soit souterrain, il serait fâcheux que des cordes vocales plus aiguës que d'autres viennent alerter mon si joli papillon. Cela fait 9 jours que ces ailes fragiles se sont déposées sur ma paume cruelle. 9 jours où je me délecte de ces regards diurnes chargés de haine, de ces prunelles ancrées de désespoir nocturne. Nous nous connaissons à peine, pourtant nos âmes familières s'accordent déjà sur la même partition funeste. La nuit nous appartient et les cauchemars sont nôtres. Longtemps, j'ai erré, solitaire, dans ces couloirs hantés de spectres, le cœur affolé de songes maudits. Mais, à présent que je partage ce fléau avec elle, une singulière légèreté s'est invitée dans ma poitrine vide. Du haut de ces 10 printemps, cette petite fille s'est imposée comme la lumière de mon hiver ténébreux. Cependant, l'obscurité est tenace, et ma soif insatiable. Ma démence finira un jour par l'engloutir. La machine implacable de notre fatalité est en marche. Ce n'est plus qu'une question de temps avant que nous ne rejoignions ensemble notre éternité. Sur le point de conclure mon récital, un hurlement terrifiant déchire soudain le voile de la nuit. Je m'interromps, mes lèvres esquissant, comme tous les soirs, un sourire malveillant de satisfaction. Pourtant, si je désire un jour dévorer ces tourments de ma langue tyrannique, je me dois cette nuit d'y mettre un terme, aussi étrangement douloureux que cela puisse être. J'inspire profondément, retirant ainsi peu à peu la lame de regret enfoncée dans ma cage thoracique. Je suis né seul, je mourrai seul, et elle vivra. Ne suis-je donc pas d'une grande indulgence? À nouveau esclave de ma folie, je dirige mes yeux vers cette porte qui ne saurait rester fermée plus longtemps. Des pas, un parquet grinçant, des murmures affolés, puis la poignée tournée avec empressement, révélant 2 silhouettes fluettes, dont l'une captive tous mes sens. Viens, mon petit papillon, vole jusque dans ces bras engendrés pour te détruire. À moins que cela ne devienne un jour l'inverse. Quel doux carnage attend notre destinée. Seuls tes magnifiques iris azurés le savent. Pardonnez-moi, milord, mademoiselle a encore fait un cauchemar et je... Ce n'est rien, Sarah, laisse-la venir jusqu'à moi. Reste sur le seuil, j'ai à te parler plus tard. Bien, milord. Mon ordre ainsi proclamé, je tends une main en direction de ma poupée brisée. Mes griffes acérées n'ont guère l'intention de réparer les morceaux de sa porcelaine abîmée par le chagrin. Elles ne sont là que pour les colmater,
en attendant de pouvoir les fissurer un peu plus. Quel effroyable paradoxe a pu la placer sur ma route vers l'enfer? Je veux la détruire, mais je la désire à mes côtés. L'idée de l'anéantir me procure un plaisir à la hauteur de celui de la protéger. Qu'est-elle donc en train de faire de moi? Ma perte vacille, ses doigts agrippés à ceux de sa femme de chambre. D'un hochement de tête impérial, j'oblige cette dernière à délaisser notre protégé. La petite gémit, des larmes délicieuses coulent sur ses joues creusées par son enfance. Puis, son regard se fond dans le mien, clair et limpide. Aucune trace de frayeur ne vient les maculer de noirceur. Cela aussi, il faudra y remédier. Elle doit avoir peur de moi. Elle doit me craindre et me vénérer, me chérir et me détester. Ainsi vaut le prix de ma mort. Viens près de moi, Midsommar Fall. N'aie crainte, je ne compte point te mordre. Pas encore, j'attendrai que ta chair se fasse femme pour cela. Alors, mes crocs affamés pourront se planter dans ta raison et la déchiqueter afin de me l'offrir sur un plateau écarlate. Tu partageras ma folie et rien d'autre, car je n'ai rien à t'offrir, si ce n'est cette perdition à laquelle tu as été voué dès la naissance. Son nez de lutin se fronce, scrute attentivement mes traits carnassiers. D'une main inutilement courageuse, elle essuie les gouttes de sa frayeur chimérique, rejoignant enfin celle de sa réalité. Ses doigts fins s'entremêlent aux miens, à la recherche d'un réconfort que je suis seul en mesure de lui accorder. Mes bras la soulèvent pour la blottir doucement contre moi, petite chose délicate, entourée d'écailles perfides. Ses battements erratiques vibrent contre ma chemise, vestige de l'horreur que je lui ai affligée. Ma main se perd alors dans ses cheveux d'or, effleurant par moments la soie de sa peau. Oui, nulle peau caressée ne saurait apaiser la mienne. Quelle est donc alors cette sérénité ressentie? Un instant pétrifié, je dépose ensuite un chaste baiser sur son front avant d'entonner la berceuse élaborée pour repousser ses démons, sans le moindre effet néfaste sur son créateur. Ma voix d'outre-tombe creuse la mienne à mesure que je lui chantonne ma soumission. Celle qui, contrairement à cette enveloppe de chair, sera immortelle, tout comme notre sépulcral duo. Dors, mon joli papillon, écoute cette chanson. Pose-toi sur la cime des songes, jusqu'à ce que le sommeil te ronge. Dors, mon joli papillon, fredonne cette chanson. Sèche tes larmes, viens dans mes bras, ainsi à jamais protégé par le cobra. Dors, mon joli papillon, bercé par cette chanson. N'aie crainte de fermer tes yeux, car le serpent toujours éclaircira tes cieux. Dors, mon joli papillon, retiens cette chanson. Lorsque la nuit te semblera longue, n'oublie pas que tu es mon monde. Dors, mon joli papillon, oublie cette chanson. Déploie tes ailes, envole-toi et laisse le matin te ramener jusqu'à moi. Apaisé par mon chant, mon adorable insecte s'endort dans mes bras. Un soupir d'aise souffle sa chaleur dans mon cou glacé d'incertitude. Lentement, afin de ne pas la réveiller, je me lève et me dirige vers l'escalier, suivi à distance craintive par la jeune femme choisie pour veiller sur elle. Arrivée dans la chambre d'Emilia, je la dépose avec précaution entre ses draps malmenés par ses terreurs nocturnes. Son poing chétif se serre au-dessus de sa tête. Je le rabats sur sa poitrine, puis dégage une mèche de ses cheveux tombés sur son charmant visage. « Bonne nuit, Midsommar Fall », chuchotai-je à son oreille. « Que tes songes puissent te conduire chaque soir un peu plus jusqu'à moi. » Un dernier sourire attendri par son innocence, et le prédateur s'éloigne déjà de son semblable pour s'entretenir avec celle qui aurait pu devenir jadis sa proie. La porte refermée sur le sommeil de ma protégée, je me tourne vers Sarah et lui tends une fiole. Ses doigts tremblants se referment autour, tout en veillant à ne point s'infecter de mon venin. Oui, nul corps ne saurait souffrir du mien. Qu'est-ce donc, milord? Un remède à ses cauchemars. Tu lui en donneras 3 gouttes chaque soir dans son thé, et cela dès demain. Elle mord ses lèvres, rendue bientôt traîtresse par mon égoïsme inné.
Ses yeux inquiets se posent sur le bois où repose derrière sa maîtresse, avant de balbutier sa demande. Jusqu'à quand dois-je faire cela, milord? Je suis à mon tour l'objet de son attention, cet enfant venu ressusciter les cadavres de notre passé. À travers les veinures acajou, je pourrais presque entendre la respiration de la femme qui viendra abolir ma misérable existence. Je l'attends, avide de la rencontrer, impatient de l'affronter, effrayé de lui résister. En éprouverai-je seulement l'envie? Je me tourne vers la femme de chambre et lui prophétise notre avenir commun. Cela, seule Emilia est en mesure de le décider.